Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkan cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 19 tarík Disembor 2024. Onorar muúntu asé kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé foila bar mazorot mor báiyain, ekkán de asé Mog bagir midiya, diplomat midiya zibá niki asé, ibár ekkán baiththá gorí hóbor ainnóm. Ainnóm de ekkán wajá loiyóre, añára ki gorír, Rohingya ókkole, Mog bagiye ki gorér, yián de asé ekkána gorí buzí faribálla bóli. Ar Bangladecór hókumote Mog bagi hoóde ibáre keéngorí tulí anédde, yiáno de asé onora buzí faribálla bóli, aññí zettó buzí nofarír, onora buzí faribá, yiánolla bóli onoráre de asé yati saippá onorár muúntu hóbor gán ainnóm de. Toi gelle 17 tarík, 12 mac 2024 or din Mog bagiye di feçáiye de but bóriyóre, but furai 400 bosta foijjonto soil Bangladecót de asé jaáñs gañça foóñiccé bóli hoiyóre, jaáñs gañçar mazé foóñiccé, faiyé endilla bóli hoiyóre, Bangladecór ana baing ókkole de asé yíanoré ki goijjé, kobul gorí loiyé, en hóbor deriya. Toi mor báiyain buzí faijjó né? Mog bagiye to Mondu ódde Busidongoré kobza goijjé hoódde onora fúnor, militeri eri di giyói de, honó mariyóre loi faijjé de no. Toi yíanor mazé de asé Mog bagiye ítara zibá niki bordaror mazé bizines asé, sipware zon asé, ibá de asé ítara salu goijjé. Toi ítara tukin ókkan dekór Mog bagir. Tukin yían leikké di boille, U Tuen Lein Seng. Buijjó niya? Toi authority Arkan Custom Service or habos banaiyé de eriya Mog bagiye. Toi habos banai, yían de asé Bangladecót but bóri soillói habos yían di feçáiye, te Bangladece de asé yíanoré kobul gorí loiyé, hotó thiañ, soilor boskar dam, Bangla thiañ ho thiañ, Borma thiañ ho thiañ, ar teks ho thiañ, iín de asé lekíyore habos yíanor mazé di feçáiye. Te Bangladece faiyé bóli hoiyóre, jaáñs gañçat foóñiccé, kobul gorí loiyé bóli hoiyóre, ítarar Bangladecór Daily Star hóboror mazé tulí ainné. Yá buzí faijjó né mor báiyain? Toi yían hoitó saidde mor Rohingya báiyain ókkol, añára hoçé? Mog bagiye honó aziya Arkanoré loiyé bóli hoiyóre gáñthi militeri to eri di giyé goi. Honó zagar mazé Mog bagi gáñthi bandiyó tái no faredde onora dekór. Mog bagi hoóde ibá hókumot no, terrorist group de yíano Bormar hókumotottún elan goijjé, endilla duniyar beci beci dec ókkolottu hoiyé Mog bagi hoóde ibá terrorist group de yían. Bagi party de yían, katel de yían, onora zano. Endilla añárar Rohingyar activist ókkolo ziín niki aññí to goni de duwá Rohingyar activist or bútore Europot asé de, uggúa Nese Luin, ar uggúa de asé Tun King. Koumolla lekí fori duniyar muúntu ham gorér hoilé, ziín gorér koumolla riya, duniyar levelor mazé ítara duwá maincé goré, ar gín honó no dekí. Gorér diyé ítara. Te ítara e leikké de onora dekór. Mog bagiye añárar maa bóinaindóre keén keén gorí maijjé de drone loi loiyóre sang sang, tal tal, dhalar mazé, mura bútore, hodún hodún maijjé de, beggúne zano. Toi añárar activist ókkole ítara dunúzone yó leikké de onora deikkó. Zaga bo zagat interview diyé de onora deikkó. Buijjó né? Te aziya e Mog bagiye Arkanoré de asé loi faijjé de yó nái. Arkanor mazé añárar koumoré marat asé de. Genocide, second wave de asé, genocide gorédde añárar koumoré ehón Mog bagiye onora dekóro, fúnoro, sobut asé beggín. Toi e zagar mazé aziya Bangladece ítarare, ítarar loi bizines hísabe de asé, soilor boska gosí loiyé, eto thiañ diyóre, yían ítarar hóborottúno zanai diyé, ítarattúno de asé diyé de yían duniyar muúntu zanai diyé. Toi keéngorí Bangladece ítarare tulí anedde? Te ematta yían báfi so mor Rohingya báiyain ókkol. Bangladecór pablik no, hókumote añáráre ador goré né náki Mog bagiré ador gorér? Mog bagiré tulí aníyoré dec banai dibálla Bangladece kucíc goré né náki añára Ruáingga koumoré hók loi diyoré, hók loiyóre Arkanot di feçaibálla kucíc gorér, yían onorá báfi só sai. Terrorist group hoó de íbaye honódin dase hókumot gorí fare né? Yían Arkan hoó de yían ki Mogor dec né? Toi Arkan zodi Mogor decót óile honókkan gáñthi, honókkan ofis Arkanor mazé rakí faren né? Militeri mariyóre borbad gorí den né? Uottú nisottú aiyóre. Te e zagat aziya hon hísafe Bangladece ki buzí, ki báfedde yían, Bangladece ki goittó saádde yían onorá ekká buzí só sai. Te e zagar mazé aró kessú dase obuz, anfor, gobar hoó de bekuf. Íine yó dase Amerikattú táiyoré ek keñil dari loiyóre hoó de kúcir hóbor, hoó de Arkanor mazé Moge hókumot loi félaiyé, fura Arkan Moge hókumot gorér, Ruáingga kúcir hóbor, en hoiyóre dase ek keñil síke dari raké duainla rakíyoré koumor muúntu hoói aiyér. Hoó de añára Ruáinggar fuain ókkol hoó de eçe buzíbo muúddo así Mog bagir mazé. Hoó de tuáñra kúci ó, tuáñráre naingen sá dibo, thairen sá nodibo, naingen sá dibo. Tuáñra yíanor mazé kúci ó. En hoiyóre dase Sik ókkolé, Kiristanor Sik asé zíin eriya, hoiyóre aiyér, kúci óibolla. Hondilla kúci óitam, tuñí tó age Ruáingga accíla, yá Sik óiyoré Kiristan ói giyó goi deri. Ruáingga koumoré kúcir hóbor zanodde Mog bagiye Arkan loiyé de. Toi Ruáingga koum hoó de íbaré Mog bagiye sang sang, tal tal, drone loi dhálar mazé rape goijjé de, hoto dóilla maijjé de, íin foóra giyói néki Ruáingga koumottú? Toi Arkanor zominor mazé, Mondu odde Busidongor mazé, Ruáingga koumor góror mazé, fottí femilir mazé 1 kezi, 1 kiló soil no táa fán goríyoré goijjé de íba hone? Mog bagiye. Ar Arkanot Mondu odde Busidongor mazé ehónor thaimor mazé honó militeri nái. E zagar mazé Ruáinggar fara zai zaiyóre furi félaidde íba Mog bagiye. Busidongor elakar mazé zar farat taré zaito nodibó, añára dase zaga dase tuáñrálla banai aijjí. Zaga íinor mazé ezzone 5 mitir dóro loi loiyóre thammu mari faro, zar thiañ ze hóssa gorí faro, engori engori íinor mazé táiba de. En hoiyóre ordar gorí diyé de íba Mog bagiye. Ruáinggare Bangali, Ruáingga koum hoó de íba edecitta noó, Bangladeci hoó de íba Mog bagiye hoó de. Ruáinggare 1942 óite dóriyoré zeto dóilla ham asé, hókumotor hamottú Ruáinggare niyalai félaiyé de íba óilde Mog bagi. Ruáingga ziín néki dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, alem, mastor, moloi ókkol asé, íinoré Arkanottú 1942 óite dóriyoré niyala cúru goráiye de íba óilde Mog bagi. Ruáinggar koumoré zominor mirasdar, zominor hókdarottú maárum gorí félaiyé de íba Mog bagi. Ruáingga koumoré hár thaime thaime jinosaid goijjé de íba óilde Mog bagi. E Mog bagir loiyóre añára ettefak óiyoré Arkanor mazé Mog bagi añáráre golaibó, golaiyóre dase zuún yad asé hodún fúrai félaiyé, ar hodún golaiyóre uúno fúraibolla. Toi ki Ruáingga koume dase gadár dase golar mazé gonda de íba diyé bóli tháijjo néki? Ruáingga koumottú ahol odde buddí loibolla ar duniyair mazé manúic fúrai giyé bóli tháijjo néki? Ruáingga koumor mazé, Bangladecór zominor mazé, endilla Iuropor mazé Ruáingga ókkol age accíl de, ehón Kiristanor zat di félaiyé de endilla Ruáingga nái néki? Éçe bútottu tuáñra ariyó dode. Te endilla maincór hotá fúniyoré Ruáingga koume fúnibo né? Ruáingga koume beggín zane de no né, Mog hoó de íbar hákikot? Orijinal Mog hoó de íba ki accíl de íba? Arkanor mazé mura mura táito de uggúa dhahañt koum accíl né Mog? E koumoré dase Bormá koume aní aní farar mazé buwá gorai. Bormá koumoré maiyafuain ókkol dase Kiristan, Israil ókkole zeénna néki Filistin ókkoloré maiyafuain di di ítara zomin ókkol kobza goijjé, endilla gorí sistem loi loi Mogor maiyafuain ókkol dase di di Bormá koumoré hátot loi 1942 óite de Ruáingga koumoré toubá ódde borbad goijjé de íba óilde Mog bagi. Aziya e zagar mazé Mog bagir tarif goródde néki begairot ól? Tuáñrar nam dóri no hoóidde kiyólla, nam dóille de guná óibo, añáttu toubá gorá foribó yátolla. Toi bad baki arekkán hóbor uri aiccé yiántu. Mor RSO r báiyain ókkol, beci corom lager, onorár hóbor dase, Ruáinga zubanot hoói dite, zaga bozagat uçíyore táikke, baujud asé Ruáinga koume buzí nofarer yíanolla hóbor hoóidde kini gorí buzái diyum de baiththá gorí. Toi Bangladecór zobinor mazé aziya hodún de asé masum, duk gorí, ham gorí há de endilla gorib maincór, gorib ganna báiyain, guragara fuain ókkolóre de asé hóraf bóli hoiyóre de asé dóri, ítarar mobail, thiañ foicá harí loi, ítararé ze zulúm ottasar igín mor báiyain tuáñra gorór. Toi Twitteror mazé, Facebookor mazé zaga bazaga uçí aiccé de aziya 19 tarikór din fotó só loiyóre. Te mor báiyain, iín tuáñra ki goródde? Arkanor mazé uçé de asé Moge, ki nam hoóde, militeri eri di giyói de zagaré de asé Moge hókumot faiyé bóli hoi Ruáingaré hoto dhoilla zulúm gorédde. Ar de asé Ruáinga koum hái no fare fán Ruáinga koumoré sibi roc golaiyóre, Ruáinga koumor thiañ loi, Ruáinga koumor soil loi góttu, Ruáinga koumoré miskin fóir banai góttu niyala félai rasta rasta gorí baade, aziya e Ruáinga koumor soil loiyóre Bangladecór mazé besedde, tuáñra iín sóge nodehón néki? Tuáñra morot fuain noó néki? Zedún Ruáinga juan ókkol asó, tuáñrattú gairot nolage néki? Aziya Mog bagiye hodún Mog bagi siríf Mondu ódde Busidongor mazé moijjé de, hodún holak, hodún Mog bagi moijjé de onorá zano. Edún mori baade, baade de asé ítara wujudor mazé aiyóre aziya militeri diyóre giyé goi. Ítara planning ziyán óibo yían ítara buzé. Te zagar mazé aziya Ruáinga koumottú harí loiyóre Bangladecór mazé besedde, Ruáingattú morot fuain nái néki? Toi tuáñra iín goríba de néki? Óre Arkanor mazé Moge añárar maa bóinaindóre maribó, gór sára foñto foñto gorí félaiyé, iín zettó bicí goríbo, tuáñra Bangladecór zobinor mazé Ruáingar fuaindóre hóraf manúic bóli hoi dóri, mari dóri, thiañ foicá beggín harí loi, mobail harí loi, Bangladecór fulicoré baijjé gosái diba, tuáñrar ham iín néki mor báiyain? Tuáñra maiyafuain ne morotfuain hoilé sátor mazé tuáñra arosur báiyaindóttu sual gorídde. Kiyólla hoóidde hoibár né yían hotá aziya foóila bar hoóidde onoráre naras noóiba. Zibá néki Londonor mazé táke de Amanullah asé. Onorá sinó, 6183. Becá bicí WhatsApp gurupor mazé asé. Íta aziya Nondahálir Kelagas Idris zibá néki asé, ítare sibi dóriyóre hoódde hotá 9 October gurupor mazé. Hoódde RSO hoóde íbaré añára estemal goijjí dé. Zendilla hóraf morotfuainde maiyafuain ókkolóre estemal gorí goríyóre de asé ki gorí dé? Zindigiré hóraf gorí diyóre durot félaiyóre íbaré biyá nogoré, endilla areggúare hóraf goré, endilla areggúare hóraf goré, biyá nogoré, endilla hodún bicí hóraf morotfuaindór bútore morotfuain asé. Toi yó tuáñra ki maiyafuain néki? Tuáñráre Amanullah zibá Londonot táke de asé, íte hoódde ki añára RSO hoóde íbaré estemal goijjí dé one time. Tuáñra Kuain Nung zibá néki fodana asé, tuáñra fodana íba néki, tuáñráre one time estemal goijjé dé. Te aziya Amanullar hotá dóri ke onoráre endilla hotá hoóir, yíanor mazé yó naras noóiba. Amanullah hoóde íba honó fottá manúic noó. Íba óilde Nurul Salam sáb zibá néki asé, onorá sáb hoóde, ekka koumor lidar maroiya zibá néki fathi asé, eriya Nurul Salamor fathi, Nurul Salam. E Nurul Salamor baát Amanullah zibá Londonot táke de asé íba. Fúntun dúa óile dúa de eriya. Toi e baát íba. Étolla endilla maincór hotá de onoráre de asé aziya yad gorái diddi. Íta aziya social mediar mazé hoódde, hoóde RSO hoóde íbaré añára ki goijjí dé, estemal goijjí dé one time Kuain Nung fodanar dóilla gorí. Toi mor Ruáinga báiyain ókkol, tuáñra aziya Bangladecór zobinor mazé RSOr báiyain ókkol hoto bosór óiye koumolla toiyari goródde. Toi tuáñráre dekídde hár thaimor mazé Bangladecór fulice hoó, Bangladecór DGFI e hoó, Mog bagiye hoó, endilla koumor lidar maroiya zibá néki Nurul Salamor fathi asé ibáye hoó, tuáñráre hár zagar mazé estemal gorédde yían dekídde. Tuáñra motolob ki? Tuáñra maiyafuain néki? Tuáñra Kuain Nung fodana néki? Tuáñra hár thaimor mazé estemal óde néki? Tuáñra morotfuain de yían tuáñrattú foóra giyé goi de, maiyafuain boni giyé goi de néki tuáñra? Iín aziya Nurul Salamor baáte hoódde hotá de étolla tuáñráre hoóidde buzí faro fán. Íte nizor zubanottú hoódde, kilif aziya sairgán né, hoówan lamaiyóre hoódde ki, Ziruk Uáinoré mara baiyí de añára Nurul Salamor fathíye. Amanullaye hoódde óite gile zero pointor maraiyé de mani Nur Salamor fathíye tuáñrare estemal goríyore Kuendum Fuadanor dóilla gorí 4500 manúicoré mariyóre jinosaid gorá baiyé de boille Nur Salam. Tuáñra ki óiyo de? Estemal óiyo de. Te tuáñra mazé mazé Twitteror mazé, zaga ba zaga mitingor mazé hoó de ki añára koumolla zan diyum, ham goijjum, koumor juan ókkol añárare saport goró, añárar fúañti aiyó, juain ó, Arkanot zaiyóre Mogoré maijjum báiyon hoó. Ede mazé mazé tuáñrar bídiyo dekí de tuáñra Mog bagir loi milló hoó. Mazé mazé bídiyo dekí de tuáñra folanar loi milló hoó. Te Arkanor zobinot zaiyóre uggúa Mog marodde, Mog bagir loi larái goijjó de, honódin tó ekkán de asé, laifor mazé nodekílam. Beggín tó Twitterot de, Facebookot leká na dekílam. Afsus. Tuáñrare aziya de asé, challenge diyóre social mediar mazé Nur Salamor baát fundúa diyan. Aiyóre de asé Amanullaye hoódde ki, zero pointor mazé edún manúic de asé mara baiyé de beggín. Añára estemal goríyore, one time Kuendum Fuadanor dóilla gorí estemal goríyore zero pointoré borbad gorá baiyé de. Aró hoódde ki, añára honó fath saport nogorí, honó fathoré de asé ador nogorí. Nur Salamor fath baade, híbar hotá fúnile onorá buzí faribá. Aró sur báiyain ókkol, ar zedún báiyain ókkol asó, onorá buzí faribá. Te endilla aró social mediar mazé bicí nami dami gurufor mazé, nami dami maincé hoóde, añára honó am guruforé fosón nogorí. Añára honó RSO hoó, ARA hoó, ARSA hoó, honíkkáre fosón nogorí. Te matta yíanottú hoilla buzá foribó añáráttu? Te endilla zun kabel kabel maincé hotá yían hoódde únoré ki buzá foribó? Ún óilde híjara, noó maiyafuain, noó morotfuain. Yían onorá buzí loibá deri, yíanor mazé onorá ferecani yó noóiba. Kiyá? Arkanor zobinot habosor de holom loi, gal loi, hók loi hoóde thaim íba fúrai giyé goi, íba bon ói giyé goi ekkuare. Det fúrai íba bon ói giyé goi. Te tolla ze fath óibo, hátiyar dóri, nizor zan di, zodi hókolla nolamot dóiti gile, Ruáingar juan ókkol Bangladecót táhot dóiti gile, zendilla niki 1994 or mazé RSO duara rifuzi bonille hodún manúic no accíl, úniya beggún Bangladeci zuban hoóde. Social mediar mazé mate de moloi ókkol fúniya. Añára Ruáingar zubanot dó nozané. Bangali zuban baade añára Ruáingar zubanot hotá dó hoi nozaner. Buijjó né? Endilla, ziín niki ere dhoóñr óiye de fuain ókkol asé, 1994 mazé giya rifuzi bonille fuain ín, aksoriyot Bangladecór bodhar elakar mazé gunda dhahañti ókkol boni giyé goi, sontorac boni giyé goi. Zikká saiba só Ruáingar hórabi, zikká saiba só Ruáingar hosúri, aiyér de hontín, maa bafe de asé, kemor mazé Allah dile nosol ókkol toiyar goijjé, nosol íba zadde hoikká ín nosar, bos biyat asé. Fua íbar torbiyot, fua íba hoçé, fonná forér né, fua íba Arkan hoóde yían siné né, iín honó kessú taalim noder fua íbare. Biya biya ore de asé lain dórar. Te matta fuain hondilla boni zargói, onorá báfi só. No Arkan siné, no Bangladec siné. Toi ítarattú sola foré, zindigi guzara gorá foré, ziyán fai yían manúic mara ók, ítar mara ók, 5 tiañ dile mari di féler. Hétolla hoitó saidde mor báiyain ókkol, endilla añárar ferecanir hóbor niya, beggín ferecanir hálot ne. Thaim ibár mazé yó zodi tuáñra Ruáingar elómdar hoó, mastor hoó, moloi hoó, faáth zeto dóilla asó, tuáñra zodi e thaimor mazé yó zodi nobuzó dóiti gile, e thaimor mazé yó zodi Mog bagir loi sutti gorí, Bangladecór DGFI loi de asé ettefak gorí, agreement gorí, Mog bagir loi agreement gorí, military loi agreement gorí, Ruáinga koumor zodi juan ókkolore bóñt diyóre de asé hálak gorí felaibólla kucíc gorór dóiti gile, ó mor báiyain, tuáñra zaiba de hoçé duniya yíanottú thiañ foicá loiyóre. Yían tó bicí baiththá thaim duniya yíanor mazé. Olfo thaimor mazé fúrai zagói foribó. Te ettór mazé hoikká zaiba. Duniya yíanor mazé ziín gorór, iín loi tó jahannamor tolat baade uor mikká uddú aini faribá. Yían kiyal goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diyó mor báiyain.